اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. وما نتنزل wanazala lan tumurun nama ta'akhir. Wanazala lan tumurun nama ta'akhir semangsane dadi akhir apa al-wahyu apa wahyu ayaman ing dalam pira-pira dina. Ketika wahyu rontok terlambat waqara lan dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh li Jibril maring Jibril. Dawuh ngaten ma yamna'uka antazuruna aktsara mimma tazuruna. Mau te apa iku yamna iku ngalang-alangi apa maka ing sira. Antazira ento niliki panjenengan nak ing kita, aksara ing luwih akeh. Mimman dibanding perkara taziru kang diaroi panjenengan to niliki panjenengan nak ing kita. Apa sing tumurun dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora turun sapa ingsun. Ora bakal turun ingsun ila bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangerane sira. Lawi tetep kedue rabbika ma uta apa wae bena ikina kang ana ngarepe kita. Manane amamana tegese ngarepe kita min umuril akhirati saking pira-pira urusan akhirat. Wa malan perkara kulpana kang durine kita, rupane min umurid dunya saking pira-pira urusan dunya. Wa malan perkara bena dalika kang antarane donya lan akhirat. Ma tegese perkara yakunu kang ana apa min hadal waktu sang ing ila wektu ila kiamat saati tumeka maring jumene kiamat. Elawi tetep kedhe Allah taala ilmu dalika utahe ngerteni utahe mirsani mengkon-mengkon kabeh jami iya kabehane dalika. Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku nasian iku zat sing lali. Di makna nasian lan maknane zat sing lali. Tarikan tekse zat sing ninggal laka maring sira kita akhiril wahyu lan akhirna wahyu angka ing sira. Wa Allah taala iku rabbus samawati ku kang mengirani pira-pira langit, malikus samawati tegese kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara baina huma kang antarane samawat lan ardh. Pak budhu mongko nyembah sira utawa mongko ngibadah sira lagu maring Allah. Wastabir lan yo sabar sira li ibadatihi krana nyembah ning Allah. Manane isbir tegese sabar sira alaiha ing atase ibadah. Hal ta'lamu lahu samia. Hal ta'lamu ana to ngerti sira Muhammad lagu maring asma Allah. Nggih, hal ta'lamu ana to ngerti sira lagu maring asma Allah utawa yang dinamakan Allah. Kowe ngerti samian ing wong liya sing dijinakno Allah. Manane musaman tegese ingkang den jinakno bidalika kan mengkono-mengkono lafaz Allah. La, iku ora bakal, ya ora bakal ning masa lalu, ora bakal ning masa depan. Wa yaqulu lan komentar utawa ngucap sapa alim salu manusa. Manane manusa temungkiri ayo mungkiru tegese sing ora percaya libati maring tangi sanga kubur. Wane Ubay bin Khalaf. Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu ingkang tumurun fiing dalam mungkiru libati fihi fil mungkir libati apa ayat. Ngucape ngene aiza mitna ana to nalikane mati kita bitahqiqil hamzah ini asaniyah dadi waca aiza wa tasjilan tasjil nasilno hamzah wa idkhali alif nang ngon alif bena hamzatil ula biwajhiha manane hamzah tisaniyah lan ula aiza biwat hayha lan wajah lorone idkhal hamzah wa bainal ukra lan antarane sing dia wa jamil idkhal ing kirang setunggal kira Ma'aiza mamito ana to nalikane mati sapa ingsun atafal proju ana to bakal jentono ingsun hayan kali urip minal kubri sanging kuburan. Kama yaqulu kaya oleh komentar oleh ngucap sapa Muhammad bin Muhammad. Falistifam mongko utawi istifham di makna nafi lan maknane nafi. Ela ukia tegese ora bakal diuripno ingsun badal mati sawise mati. Iki pengucapane tiyang kafir. Wa ma tema zaitatun zaitali ta'kidi krana kidi wa kadza kaya mungkin dia dari ta'kid alamutillah.
Warud dalan den tentang to den tolak apa qaulul mungkiri bil ba'di. Utawa warud dalan den tentang apa alaihi ala qaulil mungkiri bil ba'di bi qauli ta'ala kelan dewa ta'ala awala yasuru insan. Awala yasuru ana tora eling sapa insan manusa utawa awala yadzakaru ana tora eling sapa insan manusa. Akhirnya itu awala yasuru insan. Asluhu te asline yadzakaru ala dadi kira iku yadzakaru. Ubtilat diganti apa atau tak dalan ing dalok tusimat lan sing menapa tak fizali ing dalam dal. Ubdilatit ta'udzalan wa udkhimatan di yawma budal fizali ing dalam dal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'at arkuha te tinggal ikilah ibdalut ta manjane diwaca awal ayat wa sukun dzali lan sukun dzal. Wa fi qira'atin tarkuha wa sukun dzali lan sukun dzal wa dhammul kaf lan dhamai kaf. Jadi ya guru. Anna khalaqna. Ana ing satemene ingsun apa khalaqna gawe sapa ingsun duwe ing manusa mingkop sanging sedurunge iki. Tawalam yakulan ora ana sapa manusa kusean iku perkara babar blas. Fa istadalu moko digawe dalil apa bil ibtidak iklan ibtidak kawitan gawe digawe dalil alali adati ing atase mungkine balekno. Nah zaman rono wae iso digawe apa meneh wis ana materine malah gampang. Ana bahane. Fawarabika moko dimpengeran sira lan asyuran lahu. Yektine bakar giring ingsun gum ing wong akeh ilmu kiri nanti ingkang ora percaya kabeh lil ba'di maring ba'di. Wasayatina lan pira-pira setan. Enas mau tegese ngumpul ingsun pulan ing kabeh nungsange manusa lan setan. Wasaitanahu lan setan-setane kulan. Tak kumpulna fi silsilatin ing dalam siji belenggu utawa siji rantai. Semalanut biron aku mongko nuli bakal nekano ingsun ing kabeh setan tak balane khaula jahannam ing seputar jahannam. Min kharijia sangi jabane jahannam oleh tak tekakno jisian hale wong sing ngesot. Ala robbi ing atase dengkul. Jam ujatin wasu jusuyun au jusuyun min jasa yatsu au jasa yatsi luhotani. Sumalanan si anama konuli bakal juku ingsun. Mingkul lisyiatin saking saben-saben kelompok. Firqatin minhum kese kelompok ayyuhum. Utai dini firqau asad tulih banget apane ala rahman ing atase Allah ingkang rahman apane itian wanine. Jar'atan tegese wanine. Jur'ah utai jar'ah bener jar'ah. Sumala nak numangka nuli utawi ingsun Allah alam mudat sing wis pirsa bila dina kan wong akeh gumpang teladi ku awlalu berhak. Gumpang teladina ku awlalu berhak biha kelawan jahannam. Ahakku tegese wis berhak bi jahannam kelan jahannam. Maknane ahakku ail asad wa ghairuhu minhum sing banget bantahe ning ngene jahannam. Wa ghairu lane asad minhum dibanding wong akeh. Apane silian apane mlebune dukulan tegese mlebune wahti rokon lan kobongi. Para dawuh mongko ngawit li sapa ingsun bihim klan alladzina hum ala biasilia. Wa asluhu ta'atini silia, suluyun min soliya bikasrilam fatihya soliya madine soliya ya. Madine silia terdijamakno adan fuulun. Bikasrilam soliya wa fathha lan fathailam. Wa im minkum lan ora-ora setengah saking sira kabeh mamingkum ahadin ing siji lawari juga kecuali liwat ning neraka eda sing jahanam tegese sing bakal jahanam kana ana apa urut ala jahanam kana ana apa urut ala jahanam maksudnya ngliwati neraka ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatman iku mesti makdiyan tur wis diputusno manane hatamahu tegese mutusno sapa Allah ing urut ala jahanam wa qada lan keputusan sapa bi bil urut ala jahannam. Lair iku ora bakal ninggal sapa wa ing hukmal qada utawa ing hatmam maqdiyah. Sumanunji. Nah kira kita sumanunji wa fikiraatin sumanunji. Sumanunji mongko nuli nyelametno ingsun musaddadan nunji wa mukhaffafan sumanunji. Alladzina ing akeh takwa kang padha takwa sapa ladina alladzina takwa. Manane medeni sirka ing sirik wal kufra lan kufur. Minha tak selametno sangka neraka jahannam. Wa nadzaru lan ninggal ingsun. Nah iki termasuk ibadah Imam Suyuti, pokoke sampean percaya mawon. Jadi maknane takwa teng mriki mau menghindari syirik mek kafir. Wa nadzaru lan membarno ingsun zalimin ing pira-pira wong zalim. Wong zalim sapa bisyiriki kelawan nglakoni kemusyrikan wal kufri lan nglakoni kekafiran. Terus nak maksiat ageng niku ora sampai berstatus zalim. Nggih teleponan rokok tapi gak jeruk-jeruk. Pihak buatan tenan buatan kuyan. Jadi maksudnya nafsiri takwa ini wedi syirik lan wedi kafir. Nafsiri zalimin buatan wedi bisa gede namun bisyirki wal kufri. Napa bisyirki
wal kufri. Fiha ing dalam neraka jahanam sisian hale gesot ala rohbi atau ala rukab nggih terang rohbi dari rukam jenengan jamakno ing plot amin. Ing atase dungkul. Wa idza tusqa alaihi. Pun kula terangaken. Aniki dalile ahli sunnah wal jamaah ya lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina napa. Terus niki rungokno ini tidak usah tersinggung. Misalnya sampean punya paham yang beda dengan yang saya jelaskan, tidak usah tersinggung. Nak salah ya tobat, nak bener ben tambah mantap. Aja kok wis salah, nak diomongi malah apa tersinggung, parah. Terus ngeten iki dawuh Allah Taala niki boten gawe-gawe. Terus donya niku wonten niki donya. Sing kula nggone niki napa? Donya. Jeng ben niku sakwise kiamat namine akhirat. Kula baleni. Sing kula nggone panjenengan saiki wis diutang di macam-macam di kasus macam-macam niki jenenge napa? Dunya. Terus setelah kiamat itu namine napa? Akhirat. Terus ana wa ma baina dzalik. Ana wa ma baina iki disebut alam napa? Lah ijma'e ulama sing ngamal ra manfaat donga ra manfaat ning akhirat. Jadi kula boten bela kelompok tertentu. Ijma'e ulama sing ana ning Quran iku amal ra manfaat sause wong ning akhirat. Iku akhirat alam sause kiamat. Tapi nak ning alam barzah iku alam antarane donya ambek akhirat. Itu banyak ulama sing yakin ijek mungkin dikirimi dunya. Cuma kayak kiai ku wong terus iki sitok darani bid'ah, sitok darani ora. Tapi ulama sak dunia sepakat, termasuk Wahabi pun sepakat nak wong ning kuburan iki iso dikirimi donga. Buktine ana salat mayit. Nak kiriman donga ora manfaat kan model tahlil mitung dinan itu orang Wahabi anti, tapi mereka tidak anti mujarradu kirim donga. Buktine kabeh mayit di salat. Paham ya? Cuma ketika model hitung dino, 40 dino itu banyak yang menentang. Itu terserah masing-masing. Tapi tetap mereka sepakat itu dikirimi donga. Bukti ini agar mayit disolati jenazah. Salat jenazah itu nak rano gunane lha apa dilakoni. Masuk kon gede bojo ape ngendi omah sing ape. Paham nggih? Abdul Hujan khairan. Wadaran khairan. Jadi bangsa sing elek-elek kon gendani kabeh. Kon kapok di bojo niki, kon kapok di omah niki. Nane kula nak kondongan mayit rapati tenanan, donga kabeh niku kadang ya rada kriminal, cuma berhubung bahasa Arab. Ketane tak. Tapi umpama bojone paham bengok-bengok tenan. Piye ini donga? Abdul Hujan khairan mun gendeni bojo sing luwih apik timbang bojo niki. Maksudnya kan ono. Omah sing luwih apik timbang omah. Lan ana wong kiai ngakatno nikah nek nangis mesti rapati nangis. Wong akad nikah mu guyon kok. Jadi barang sakral tapi guyon. Maka kok ngene, misalnya kalau ngakad noroken lah, wizawi juga alama amarok wa bihi min imsakin bi ma'ruf atau tasrihim bisa. Berhubung bahasa Arab sak, jajal nak diterjemah. Tak kalekno sing yo nak tepak ya terus nak tepak pegatan yo terjemah. Atau tasrihim bisa artinya. Pegatan kan? Lha tak kawekno nak tepak ya terus min imsakin di ma'ruf, nak ora tepak pegang. Berhubung bahasa Arab, Masya Allah, amin. Padahal artinya, jadi nak diterjemah, kue tak kawin, nak tepak ya terus, nak ora tepak. Ora bengok amin. Lha iku untunge wong waline ya ora paham, biasane kawin kiai. Hadirin yo Kak. Jadi kaya tak. Wah ini parah, murmur-murung bakat no. Nanti min imsakin di ma'ruf ora terus, auta sering bisa. Enggak ulama mana nih tak terus. Tapi berhubung bahasa Arab. Amin. Itu kali itu nggak namanya tak ngoten. Abdul Hujan, khairan min yauji. Nak diterjemah Gusti, jenengan genteni bojo sing langkung saya di bang bojo niki. Nanti terus nak pergi mon kapok. Berhubung bahasa Arab. Jadi sampai jangan ngira kalau ada ulama Wahabi maupun Syiah maupun apa saja yang menganggap donga ora manfaat agama itu tidak ada. Saya itu baca kitabnya orang Wahabi, orang Syiah, semua kitab pernah saya baca. Karena
sholat jenazah itu waridah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan isinya menduk. Cuma ketika kaifiah donga dipakemkan, ana 7 dina 40 dina ini mulai banyak polemik. Tapi sing jelas asal tidak akhirat, asal tidak akhirat. Itu urung ana kepastian ndak manfaat. Mergo disebut ning alam itu disebut lahu ma baina idina wa ma khalfa. Nah iki ana wa ma baina zalik. Lah kita wis mati iku sampeyan urung tok akhirat, tidak ning alam nopo? Ya itu jenenge ma baina. Iku antarane kiamat ambek dunya sak iki. Jadi ini ben sampean jelas. Kalau kan meyakini 7 dina 40 dina lo hadise ya omong menyerah lo hadis. Cuma nek kendarane ra manfaat ya omong wong mikir ning alam. Wis pokoke padha ra ono dalile, padha menenge ngono nggo padha dilakoni. Wong iku fane ya dhewe-dhewe. Nggih penggemar napa? Nek jangan nom-nom padha ra paham ya wis penting minta tahlil gak suwi ya wis seneng. Lalu di tonggo ora percaya nyiri video ning masjid. Ya tapi nek ono tahlilan teko terus. Dise takok ya, Gus. Jenengan nak wong alim. Kulo niku gawe pinten organisasi jenengan takok sih. Cara jenengan manfaat ta ora? Wis padha ke teko mau tahlilan cara keman. Di manfaat Gus ngergani tonggo wis kira-kira ngono iku. Nah ini kalau cerita dalil ya. Jadi orang yang nggak tahu itu kan selama ini yang dipakai dalil tidak manfaat itu dalil akhir. Itu memang ijma' ulama nek ning akhirat ora iso dikirimi donga. Lah kok ora iso sing ngirimi lah wis mate. Ojo ora aneh kan mergo sing diarani akhirat itu bar kiamat. Lah iki jek ana nas wa ma baina. Lah iki antarane dunya ambek napa akhirat. Sampeyan kudu percaya be Quran. Ora usah fanatik nemen-nemen. Iki mboten bela-bela mboten order-order. Nggih alami kalau sebagai wong alim nerang ini. Ada sesuai buku pembelaan terhadap dalil mboten purun. Lho iki urusan ilmu, urusan. Ini kalau baleni malih ya. Jadi dongakno mayit mesti manfaat. Cuma sing waris sing mesti benerin pancen salat. Soal 7 dina 40 dina urusan masing-masing. Sing biasa tahlilan di dimen tanggung jawab ning pangeran, sing nentang kita menjawab ning niku urusane dhewe. Tapi sing paling wajib tanggung jawab sing sering salam tempel iku mesti iku. Nah sing liyane penggemar to. Ora kena hitam niku, ora karep. Paham. Lah lewat alam barzah ini rumono tenan. Tak alime Sayyidah Aisyah mawon nate salah paham. Dia ngira barzah itu enggak. Sehingga ketika ada 2 perempuan Yahudiyah yang terpelajar, Aisyah itu bersedekah itu, terus Yahudiyah tadi bilang, ya Aisyah, semoga Anda diselamatkan dari siksa kubur. Ini hadis Sahih di Bukhari ada. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin Anda mendoakan saya selamat dari siksa kubur? Siksa kubur itu tidak ada. Yang ada hanya dunia dan akhirat. Jadi Aisyah saja pernah berteori demikian. Yang ada itu hanya dunia. Setelah si 2 Yahudiyah tadi pulang, Rasulullah rawuh. Ketika Rasulullah rawuh dikonfirmasi sama Aisyah, ya Rasulullah, apa betul di kuburan itu ada siksa? Nanti Nabi setelah itu dapat wahyu dari Jibril, dawuh pangeran, ono mat semenjak itu Rasulullah isti'adzah min adzabil qabr. Terus kita dipakai sause innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin. Itu menunjukkan adzabil qabr itu belum adzabin. Nah, jadi tahu sebelumnya dia masuk neraka itu juga siap-siap ngadepi siksa neraka. Oh, min adzabil qabr benar. Terus itu buruk macam-macam terus. Corok ya cerita dari pelabangnya tak belarak-belarak. Dari kancaku malah seneng gue lagi. Kok aku buruk di rai coba deh. Ngapa? Ketemu cangkem melek. Seneng aku kena. Pelabangnya tak belarak-belarak. Ulangnya gede lagi. Lah kok ada kesepitan gede. Ini gede nih kuburan sini kan. Malah seneng repot. Nak pelabangnya cilik. Kita mlebu dan dindi. Mergo nak gede malah napa? Waduh, coba. Jadi kata kiai niate meden-meden ini malah di logika sing
Hanya wong pancen kudu ya itu lagi ilmu pancen butuh dialek. Kan lha opo muni gede-gede barang. Wong hadise ora ono wong kudu ora barak-barak ya ora ono. Artine lha opo nabi bakat barak barang. Barak basa Jawa. Jadi kadang dia itu berlebihan caranya dia gambaran. Akhirnya wong ora ngandel kan. Mergo berlebih. Wong ono TikTok. Kok mungkar masker, wajur nopo. Sawalang. Walang gede mesti ora apa. Pokoke dari ajur sawalang. Pokoke ana sesuatu kita penting semua wamin ada bil. Iku wama baina itu jelas dengan tafsir iki. Ma yakunu min hadzal waqti ila qiyamis sa'ah. Iki dawuh Imam Suyuti. Imam Suyuti orang Muhammadiyah. Ya ora PKS, ora Wahabi. Mboten iki ben ngerti, kalau teori Barzah itu ada mulai dulu. Dan tidak ada ulama Wahabi sekalipun yang menentang manfaat itu. Itu catat. Saya sering baca karangannya. Enggak ada, karena manfaat itu jelas. Karena semua orang Islam di dunia melakukan sholat. Ya, padahal wongnya wis mati. Kalau karena mati sudah tidak manfaat, kan nggak perlu sholat. Paham ya? Kan selama ini alasannya wis mati, ra iso untuk ngamal. Lah buktinya wong mati disolati. Mau diajak no proposal mau bentuk ini ganti macam-macamnya nopo. Tetap semuanya ijma. Karena masih di alam. Lah semua dalil tentang yang tidak manfaat ini ning alam akhir. Nah, akhirat itu tahu dia terjadi ini kiamat. Jadi pentingnya ngaji be wong alim. Jadi roh duduk persoalan. Roh hidup napa persoalan. Ini bukan firqah-firqah asal beda sepakat saya ning alam baris. Jadi jadi dikirim ngamal asal matine Islam. Ya asal matine napa. Kok boten saged diminati dengan pikir. Kalau wonten tiyang nakal preman, tapi matine iman. Wong niku nggih preman paling populer, namanya Harun di masjid-masjid dan di musala. Lah kok boten misalnya preman mati, asal Islam syarat Islam. Itu juga menguasai kaya preman, mabuk. Akhirnya mati ini pas mabuk. Cukup jadi wong nakal. Wah, dia ini menjadi wong nakal contohnya ini. Jadi dia juga teladan berpengiran do wong dolan nakal mergo contohku. Itu jangan peluang dan sesuatu mergo dia eret-eret buat dia ngrasani dene. Dibocor. Contoh, masa dia mati ini mah. Lagi nih mati nih iman, jadi peluang berguna kok. Jadi kamarane pertama wong sing kecelakaan mergo numpak sepeda motor Jogja itu ndadekno wong tak ndunyu. Hati-hati nak numpak sepeda motor. Dia jadi korban pertong. Sopo sing roh dirine pengiran. Wae ora ono. Mane wong Islam bodhingo bijak gak nyebut gatel. Jadi wong nakal-nakal populer di masjid-masjid. Ayo kiai sapa sing ora tau nyebut dinten. Itu contoh terus. Cuma sayangnya dia kan mati kafir. Akhirnya nggak manfaat. Umpama dia mati dari Islam untuk di peluang masuk. Ini penting zaman roh. Jadi asal mati dari Islam. Sebab ini wong kene balik nengguri. Imam Suyuti nafsiri zalim ini sing mati kafir. Jadi itu binafsil Quran. Kafir Quran agar innal ladzina kafaru sing ora diharapkan sing wa matu waru kufar. Jadi wong kafir dan mati dalam keadaan kafir. Itu di Quran mesti ditakkidna wa matu warum kufar. Dan mereka saat mati juga dalam keadaan. Terus kalau dene ngaten to. Iki penting kula aturaken. Alam baca kok boten enten sepuluh. Wong Nabi Adam nganti saniki urung kiamat ya. Ini rumono tenan. Bahwa teori saya benar. Nabi Adam nanti saya kan belum kiamat-kiamat. Gitu. Nah, mereka itu belum mati betul. Kalau belum mati betul itu masih bisa dihidupkan. Ini bukan bakat berdua atau wewe atau setan benar. Bakat yang ono hadis. Buktinya ketika Nabi Muhammad sholat zakat, Nabi Musa protes. Kenapa Nabi Musa itu protes? Mereka di alam akhir. Jadi masih bersentuhan dengan alam dunia. Rasulullah Shallallahu Alaihi itu bukti bahwa alam barzah itu beda dengan akhirat. Buktinya masih bersentuhan dengan kita. Oh, nak soal tinggal-tinggal mulai ketemu kali Joko itu urusan tinggal-tinggal. Buat yang mana hadis ini, orang kapan terus mau diri. Dia bersuara nanti ketemu Bang Niki Sultan Niki wah
Nah, para pemburu cerita dewi ya repot. Waktu kita ketemu kali Joko, kita ketemu Nabi Khidir, kita ketemu Prabu Sopo. Wah, ya repot. Bukan kula namung cerita sing nonton hadis. Semua hadis saya sepakat ketika Rasulullah untuk wahyu seket sholat. Itu sinten sing keberatan. Nabi. Itu hadis sokai apa enggak? Sokai, kan mutawatir, no? Kenapa kok masih bisa? Karena Nabi Musa belum di alam akhir. Masih belum di alam. Masih ada hadis sokai lagi ketika Rasulullah haji. Musa itu ganteng, kalau asli sanu akhirnya. Musa itu ganteng, kalau asli sanu. Wajahnya kemerah-merah. Mereka Nabi kalau haji, beliau pernah haji, ketemu Nabi Sinten. Jadi Nabi nanti tawaf, dia ketemu Iblis, Dajjal, dia ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi. Sampai rasa takut. Jadi Dajjal orang itu kakak, pokoknya jika tahun hadis itu Dajjal, itu tawaf. Nututi Nabi Sinten. Kita uangkan, kita picek, kayak kriting. Ngono kritingnya barang sifat. Nabi tak tahu karena nyibati Dajjal, jadin kototin, kriting tapi kriting kaku. Kriting kira-kira nama gini. Jadi jadin itu kriting kototin. Jadi sifatnya kriting, terus picek, mendekat kita. Ini dalam gambaran surah itu tuh, ngejar Nabi. Ketika Nabi tanya Jibril itu siapa itu Isa, ternyata itu jalan, no? Ya bolak-balik tadi karena Nabi Isa masih di alam. Paham ya? Jadi ono lagu ma baina aidina wa ma khalfana, ono wa ma baina jadi jelas ini. Ono dunia, ono akhirat. Nah, akhirat itu bar kiamat, ya bar napa? Pas mati nganti kiamat itu jenenge wa ma baina. Itu rasa bela-belanan kelompok tertentu buatan lagi Quran. Jadi kita udah yakin ana wa ma baina disebut min adatil. Nah, dari itu yang disebut ning Quran an-naru yu'aduna 'alaiha wujuwa wa ashiya wa yawma taqumus ta'alaki adkhilu ala fir'auna asaddal. Jadi an-naru yu'raduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Fir'aun tak bala-balane saiki mau disiksa tapi mau dingetok. Yu'raduna disiksa tapi orang teman-teman mau dingetok. Mergo nak pangeran siksa tenanan ya ora mbok salah, wong ora kok akhirat kok disiksa. Piye wae lagi prosedur siksa alam bar. Jadi ku ayat paling jelas an-naru yu'raduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Jadi Fir'aun saiki sak bala-balane wong salah bedino di nget sampai neraka. Tapi orang tenanan, mergo wong ora oleh mlebu neraka saiki, paham? Mergo ora napa? Akhirat. Jadi cara prosedur wong kaya lagi wayo mataku musa. Nah kiamat itu terjadi lagi adkhilu ala fir'auna asaddal azab. Lagi Fir'aun sak balane dilebokno neraka. Itu jelas berarti ana alam sedurunge akhirat. Iku alam di mana wong nakal-nakal disiksa di uruduna alaiha huduwa wajib. Paham ya? Lagi kok akhirat napa adkhilu ala fir'auna asaddal. Jelas ya tetep. Wis jelas. Jadi kowe kok misale lan wong mukmin yo ora disiksa tapi yo nikmati ora maksimal kok ning suwarga. Kabeh hadis sahih. Niku ana wae kabeh hadis sahih tentang nikmate wong mukmin mok kon turu tok. Ning alam umpama ning akhirat swarga nikmate mau kunjuri ini 100 mangan. Tapi nak nikmati alam barzah nek hadis-hadis mau ketika ditanya lulus, nah kowe kon jadi mau sing tok siksa ya mau trimo wau enggak maksimal. Sing tok nikmat ya mboten napa maksimal. Disebut wama baina. Jadi lengi-lengi terus alam barzah itu binasil Quran. Ya binasil Quran. Itu lagu mabena idina wa ma khalfana wa ma baina. Paham ya? Terus ada alam itu. Cuma gini wau pola ini wong padha ora roe wae pokoke iki kita yakin ana siksa kubur, ana nahimal kok. Rasane piye ya mati. Ayo dijajal. Paham ya? Terus dirasakno. Tapi ora kok ngirimi surat dituruti malaikat. Terus niku kalau balik ini keterangan mau.
Ini termasuk konsistennya Imam Suyuti sebagai ahli sunnah wal jamaah. Beliau nafsiri sumanunat silladina taqaw aisyirka wal kufra minha. Wa nazaru zalimin wong zalimu bisyirki wal kufr. Terus kula suwun iki sampeyan nampa dados wong khawarij. Wong khawarij itu nafsiri wong zalim wong sing wajib sek digori mahali. Semua kesalahan itu disebut misalnya wong tahu zina, tahu mateni wong, tahu nyolong, tahu korupsi, itu zalimi. Nah, zalimin rokok selawase itu cara wong khawarij. Nah, cara ahli sunnah wal jamaah selagi zalimnya itu tidak kafir, tidak syirik, kategorinya tetap tidak zalimi. Mau disebut mujrim, mujrim itu orang dosa. Tapi tidak sampai orang nopo kan? Mereka khawarij itu ngel-ngelo malaikat tenang. Dia udah pendapatan ya dan ditakoi ini debate ini rumah tenang debate tokoh ahli sunnah ini cuma Musa Al-Asy'ari di orang khawarij. Menurut Anda orang mukmin yang fasik itu tempat di mana? Ya ada tempatnya sendiri. Si khawarij ini ngalim. Orang mukmin menurut Anda di mana? Di surga. Orang kafir menurut Anda di mana? Di neraka. Kalau yang mukmin fasik pernah zina, pernah bunuh, pernah korupsi, pernah macam-macam, ada tempatnya sendiri. Menurut Anda. Tapi juga kan hanya ada surga dan neraka ya pokoknya dibikinkan tempat sendiri. Arab yang tidak beda lagi masih mendingan di Arab pokoknya dibikinkan. Terus akhirnya dia bingung berpendapat itu. Akhirnya juga mana ahli sunnah minta juga bodoh nganggur ya nanti mau parah nanti. Nanti mau kelola setuju. Bolehkah mengatakan saya mukmin insya Allah? Saya mukmin insya Allah. Rata-rata ulama bilang boleh. Alasannya nak kowe ngaku mukmin berarti padha karo kowe ngaku ahli swarga. Karena wong mukmin mesti mlebu swarga binafsil Quran. Tapi nak muni ana mukmin insyaallah, aku mukmin insyaallah. Kesane kan enggak ada iman, ya mukmin insyaallah. Tapi ada mengatakan boleh alasannya mungkin kualitas iman kita tidak ndadekno kualitas iman sing ndadekno mesti nopo swarga. Jadi akhirnya ulama ngopo debat masalah boleh enggak mengatakan anak mukmin apa? Nah, cara kalau tenang. Pokoknya nak kita koi agama mau kok Islam, iman. Bener kalau orang rondo tapi iman. Pokoknya ada semuanya udah mulai insyaAllah. Karena kesannya kan barang yang begitu jelas, Anda ngomong tidak. Kata kalau ngaji sore wow. Jika Anda bisa yakin, seyakin-yakinnya 1 ditambah 1 adalah 2. Kenapa Anda tidak bisa yakin seyakin-yakinnya kalau makhluk pasti ada khalik? Global ini balik. 1 ditambah 1, 2 itu kan ya tidak kelihatan. Tapi kamu yakin seyakin? Kenapa Anda tidak yakin seyakin-yakinnya ketika dibilangi alam ini ada yang mencet? Jadi lagi, buat anggap waras seorang misalnya sih dapat siji, insya Allah kali. Loro tambah loro, insya Allah sekali. Itu juga ngono lah nak saya mukmin insya Allah. Lo artinya iman kan yakin nak pangeran Allah, gitu betul. Berarti la ilaha illallah insya Allah. La ilaha illallah. Allah jangan kabeh kiai sak umat. Saya pernah ketemu kiai tawaduk gitu. Soalnya kalau dia angkat, iman kita kan tak mesti. Wah nak angkang rokok, Pak. Wah ketemu pulau dengkel. Tidak bisa dalam kepastian hukum harus jelas. Soal konstitusi saja harus jelas. Pak UHP saja harus. Apa urusan iman nggak jelas? Belum gitu. Sampean muni mukmin artinya kan yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Berarti kalimat tauhid kan bagi kita begitu jelas. Tapi mbok tambahi. Ngono di kang melek. Mbuh sapi. Bener. Kalau cara sing aran sik urip tak protes tenan. Karena rasa khawatir kalau kualan, buat ulama era popo, juga sampean juga lama era. Nah, anak ini kok anu dicangkem elek. Wah, foto taruh guyonan anak tapi ini nyata, guyonan tapi nyata. Ya ada seorang kiai rondo aja. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Allah sampai taala warahmatullahi taala. Jadi tok kiai sithik-sithik ada hadisnya enggak? Kan hadisnya kan warahmatullahi. Waktu dia lebih dah. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Malah parah benek kok. Salah malah dia diberi tanpa ta'ala. Baru gak malah parah benek. Niatin lurus loh tapi luwes.
Lah ya taala kan tak kalimat dia malah tanpa taala. Jadi wong ora terlalu atofiyah malah naik, terlalu atofiyah malah nopo? Iki pertama kan assalamualaikum warahmatullahi taala. Jadi mantel ono taala itu mantel. Mergo dianggap ora ono sunah Kanjeng pas wae di nukiran pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wa barakatuh. Malah parah nambahi tanpa barang. Ya cuma gara-gara nopo atau nganggep PPI insya-Allah itu tawadhu terus sampai kalimat iman ditambahi. Apa-apa. Nah, kalau pulang ya saya mukmin. Tapi kalau bilang Anda mukmin berarti Anda pasti ahli. Ya tidak apa-apa kamu semuanya saya bilang mukmin. Baru suatu orang pokoknya aku ngomong. Aku iso yakin nak dapat di sini mesti loro, ya aku yakin nak alam raya itu mesti orang tinggal. Nah dari sini Imam Suyuti benar sing diarani itu. Niku wong sing lakoni kemusyrikan atau kekah. Itu dalam bahasa Quran. Nah, sama nangkep. Karena wong Cina, wong mateni, wong korupsi, wong maksiat. Iku jenenge wong bodoh. Nah, dalam bahasa Quran wong nopo? Saiki ana wong yakin nak racun niku mateni madhara. Dene yakin, dene racun mateni. Terus ana pakanan sing ana racune diundi. Iku mesti kapite ora. Utawa nekat kemungkinan ora ora kita nopo? Iki istilah Quran dalam bahasa gitu lebih dikategorikan wong bodoh. Disebut amilus sayiat bijahat latih. Ya, amilus sayiat apa? Bijahat. Jahat itu bodoh. Nah ini terus jadi polemik antara ahli sunnah, khawarij, mu'tazilah mas. Tapi kalau suwun mungkin ngaji ini tafsir Jalalain, di Sulawesi ini derek tafsir Jalan mau. Sing darani wong zalim bisyirki wal kufri. Ya, apa bisyirki? Cuma sampai dari mati ya, masih kemarin rokok. Wow, kan kecemplungnya kan jeru-jerunan loh jadi. Ketika ada pangeran kan aku roh di sing paling pantas jeru ning roh. Ini dari Abu Hurairah ngantos lagi ngenjen Nabi, pokoknya wong pasti ceblok non rokok. Kuwing-wingnya ceblok nganti tok kok ri jahanam, kok riku telenge rokok. Niku 70 tahun. Pon eling-eling dadi munggah itu gak kebayang. Sampeyan diceblokno, iku nganti tok ngisor. Iku ngenteni pinten? 70. Itu maksudnya Allah lu pirsa sapa sing paling dulu. Ya, nak kowe rada iman terus ndok bulat paling sak meter cebloke lho. Ana sing 2 meter, ana sing cebloke ngantos pinten? 70 tahun. Termasuk yang inna munafiqin nabidaru asfali. Nah, itu cebloke pinten? 70. Wis ora kebayang ya. Makanya kalau setuju model Abdul Qasim Al-Junaidi ketika dia ono maca Yauma Nasrul Muttaqin ila Rahman. Wong-wong takwa itu ben dikirim ning Rahman. Aku mau dikirim ya. Kena apa ya Abdul Qasim Al-Junaidi? Aku sampai pengiran, jadi aku ora ngarani dikirim. Dikirim ora runtuk, aku stuk. Ya ono wong jadi parah ngomong saya naik iki. Ya dene alasannya jelas. Orang-orang sufi itu kan saking dekatnya Allah itu dia sudah ma'allah. Sudah Allah. Sudah saking dekatnya dengan Tuhan. Lah orang-orang yang ma'allah itu fi maq'adi syirkin inda malikin muttaqin. Jadi ini saking para ke pangeran jejer pangeran. Lan nek ana muttaqin dikirim ning Allah dan aku mau dikirim. Lah aku tawar. Aku sama. Jadi nek dikirim gak kok adoh didekatkan apa? Jadi aku kasih mati di kau gak melok kelompok itu. Rumah sana ngomong kan dia jadi orang galau orang maksudnya apa coba? Berjawab itu. Inna musafir sebetulnya fi maq'adi sirkin inda malikim mustaqim. Jadi kalau suwun di masalah keyakinan kelompok di monggo tapi sing jelas sampean kudu yakin alam barzah itu ada. Nggih. Alam barzah napa? Ada. Sebagian ayat disebut wa mi waraihim barzahun ila yaumil. Jadi wami warohim lantak ngarepe alam-alam dunia menuju kiamat ono alam nopo? Alam barzah batas akhir ila yaumiyum adu. Nanti ngenteni terjadine kiamat. Itu jelas ayat yang begitu sharihah. Nah akhirat di alam barzah itu beda. Yaitu akhirat ngenteni ila yaumiyum. Eleng-eleng. Padahal mari kita ini sudah sentimen firqah, boten enten firqah. Kula ngaji lu jujur. Kula ora ada kepentingan apa-apa. Pokoknya nak cara terminologi ini
Quran hadis itu dunia barzakh. Lah kabeh nas amal sing ora manfaat iku paham gitu? Ini nak barzakh masih mung. Soal kayak yang terserah macam-macam. Misalnya orang-orang Wahabi itu tidak percaya hitung dina ini matang bulan dina ini, tapi percaya sodako. Alasannya sodako itu hadisnya mutawatir. Ngapa? Yaitu ada seorang perempuan tanya, ya Rasulullah, bapak saya itu meninggal tapi belum sempat haji. Belum sempat apa? Apakah saya menghajikan dia? Kata Nabi, andai kan bapak kamu punya hutang, apa kamu sahur? Ini rumah tenang. Kata anak itu, iya. Iya ya Rasulullah. Begitu juga kalau dia hutang haji ya harus kamu sahur. Fadainu wa ahakku bil qadha, utang berpengiran wajib. Saya ini pertanyaan ini, bapak wis mate tek terus diutang. Umpama mbok sahur kuwi ora manfaat, lha kok dikon nyawa. Berarti status bapak tetep duwe. Tapi kabeh ijma ulama lewat dewe Nabi wong diutang nek ditawar anake nyalok bebas. Padahal bapak wis jadi cuma masalah kita kan nambah ono tahlil macam-macam. Lembah itu urusanmu, golek-golek ono hadis. Kita mboten niku lah. Tapi nak ulama tak dunia termasuk Wahabi sekalipun itu kalau masalah utang sedekah itu ijma. Saya baca itu di sarahnya Bukhari. Semua ulama tak dunia ijma. Karena itu hadis sahih dan mutawatir. Kenapa kok mutawatir? Karena pertanyaan itu di depan umum pas Nabi Haji Wada. Itu semua ulama mencatat Haji Wada itu minimalnya ngikut itu sekitar 12.000 orang. Dan Nabi tanya jawabnya di depan umum, waktu itu di depan apa? Umum. Jika mutawatir, ya Rasulullah, bapak saya ini sudah meninggal, tapi ingin haji. Apa perlu saya hajikan? Kata Nabi, iya. Andai kan bapak kamu punya utang, apa kamu bayar? Kata anak itu, iya. Ya begitu juga utang be Allah. Fadini wa aku bil. Padahal si mayat ini kan sudah mati. Utangnya oleh disaur. Nah, gara-gara hadis itu ono terus ini asno. Nah, bapak ambil ngamali pas-pasan kan gue kirimi nama. Nah, di daerah tempat di masjid, berkomarat, saya anak wakaf atas nama kakak. Lu kiasnya ini sih buat salaman teman-teman, yo gue keliru, wong piye wae asal usulnya ono market ale, kalau bahasa usul begini ono. Lagi di bapak marah, dia anak sukses. Atau aku kepengen wakaf masjid, orang kesampean saya tak wakaf, atas nama. Karena yang disebut Nabi itu haji dan utang. Nah, haji dan utang itu ada ulama mengatakan pokoknya semua kebaikan. Cuma delalah dalam konteks tanya jawab dengan Nabi yang disebut. Tapi kan kamu bisa meneruskan, misalnya bapak merah tempat wakaf tanah yang masjid, Gusti ini dibawa wakafnya atas nama. Terus diperkuat lagi hadis udhiyah yang di hadis sahih hadis nopo udhiyah. Rasulullah ini nyembelih wedhus ini paling enak, wedhusnya bagus-bagus. Ketika nyembelih pertama Bismillah an ali baiti, ya Allah ini sebagai korban keluarga saya. Ya, punya keluarga ya anaknya, istrinya. Yang kedua nanti kita, ya Allah, malah kira tak korban. Nah, larat-larat terus mana bu? Mana kita sering gosip. Pulau ini nggak tahu nih korban, tapi perasaan pulau sering rugen, sering musuh. Kusim korban ini kan di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang satu di sebelah Nabi, ya Allah ini mewakili semua umatku yang gak kelar. Jadi nak wong kelar korban malah korbani dewi, nak tidak kelar korban malah munti korbani gitu. Jadi kira-kira yang luar manti mungkin. Lalu pun hadis apa? Yang satu ini untuk umatku tidak kelar. Nah, alhamdulillah jadi saya ini foto-foto. Paham ya? Yang mati di sini gak tanggung-tanggung gitu. Nah tentu tidak semua orang menangi Nabi. Nyatanya bisa tergantikan. Akhirnya banyak ibadah-ibadah yang boleh diganti. Ini itu tadi misalnya haji yang ingin mati oleh kaji amanah. Oleh kaji nopo. Jadi dari peristiwa hukum ini akhirnya melahirkan kaji nopo amanah. Dan alhamdulillah juga kaji juga nopo. Mana pemeriksaan minta 6 juta. Adegan pulau 6 juta. 6 itu. Ini 6 itu. Ya karena kafiran nih. Jadi kan jago. Ya lapen makbul 10. Nah 6 50-50. Nah servis makbul 5 20. Ya tapi harus kurang ajar. Kalau nih dikontrol bu itu tua memang mati. Nah kaji kan 40 no.
Pantai ini mati ini kok 6 juta. Parah. Parah. Artinya nak kasih urip kan 30. Sampai ini mati ini itu 6 juta. Ya. Parah. Enggak dari sekian bukti menunjukkan bahwa wong ning alam barzah itu dikirimi ngamal termasuk dikirimi kaji. Bukti ana kaji amat. Nah. Paham ya? Jadi dari sekian bukti itu membuktikan bahwa alam barzah itu ada dan masih untuk kiriman. Mana kula suwun sing wau sederenge salah paham kula suwun tobat. Tapi ojo krono atau dia ya pancen riwayat-riwayat hadis begitu. Cuma sing tukang ngiyakno tenemenan yo tobat. Wong Nabi dawuhe terbatas kok terbuk yaso. Apa berlebih? Nah, dari Imam Ghazali ngendikan ngeten, wong ora percaya dia iku yo ora duwe paradan. Tapi nyatane berlebihan jadi pintu. Apa sakit Imam Ghazali? Imam Ghazali orang nyata lucu. Misalnya kan Allah mau ngarang ke jogeman munigus yang kakak bohong. Munigus saya rawat bukan nyadi. Apa mana nangani kan rawat. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Wong sing mangan dunyane yatim dolen mlebu neraka. Mak ora mangan, muga kamu pilih kan gak pakanan ya iso. Lu ya tangkem elek pan apa? Ya tapi kok kiasnya ora iso. Wong wedok itu lemah, dina kawin kita apik, kawin akeh luwih apik. Mergo nulung wong. Mungkin nak porsine 4 3 isih apik, tapi sing wong loro ya saiki tambah ora ngobat. Obat iki apik, tambahi sing akeh. Nah, over nopo. Jadi nggak bisa, dia tuh ada ruangnya, juga ada propor. Imam Ghazali jadi dia tuh naik keluar, itu mesti masalah. Jadi misalnya Nabi mau menyebut utang, haji macam-macam, tapi keluar, wabit, dungo batas nama nopo, mati. Waktu ono gedung 5.000, 10.000 nganti ya ini kuat kalau nyebut apa ten. Payah berkirim dungo itu. Jeneng sifat minta nak memberi kita. Sinar, dimana? Berenang. Pakai keluarga apa pakai? Lah, terus. Aku ada kiai ini baru terus. Kita nak 5.000 mau amplop. Dan nak 5.000 mau tak gitu apa? Amplop. Wah, ya nuwes kiasno nuwes berlebihan. Napa? Artinya berlebihan gue ora usah kedetail iku akhirnya tambah rumput. Kalau kena di wong tua mati ketemu dan yatim saya sama wong tua mbok ketemu. Kalau sini ngirimi bedak rumah, sing wong tua kelaparan. Ngirimi kok bedak napa? Engko mangane yo bedino kok kirimi bedak napa? Bedak napa? Sedemut mati, mati. Lemah kabeh. Gue tertruk ngono. Tahun pisan kok ampun. Wah, mulai. Ya nang ini yo bedino, soalnya nak ngomong dia kayak dewe nabi. Yang jelas waktu itu nabi haji kan Dzulhijjah. Tanya jawabnya juga ngomong. Itu yang disebut jelas nabi itu utang sama haji. Ya cuma itu tadi nabi terus bikin dia andikan bapak kamu punya utang, apa kamu tahu? Iya ya Rasul. Mulanya terus akhirnya jadi ini, gua nggak ada orang mati. Ini tidak ada utang, saatnya misi dengan bebasnya ke Inggris. Lo anyaran jadi kiai ini buat nanti ngomong nanti nanti jualan tuh. Dari melepas jenazah dia yang mesti ada lagi di Pulau Pangeran di sana dia ke atas majid misi kami kasih tinggal ini mana pokoknya di Bogor di Pulau Pangeran. Banyak dia yang tanya, kenapa dengan buat nanti di kelas utang? Oh, kok semua nih, rasa utang ya, ramai ini sok. Ebro sing ditompol, ebro wong sing ngutangi. Lho temen jepian terus ora apa orang ngutangi mesti semangat. Kata akademi sepuro gue. Kata utang sepuro gue, semua ning kru. Lha iku iso ngrokno mai. Dadi semua ning kru sing ngutangi. Nanti kalau terang ya ini kita ada hutang, jangan menigih lah, rano gunanya, tak omongin malah. Jadi ini formalitas, kita jangan ini bukan tentang hak.
Semuanya gitu. Buatan sing nopo. Sebenarnya kalau yang benar secara pakai itu gini. Keluarga, kalau suwun nyawuri utang itu. Soal kok sing nyidrono kan ya karakter. Misalnya sampean ngene wong iki, kan utangnya mungkin yang Bantul kota, buat yang Pringharjo, kan yang foto boleh kan randa-randa kali sana. Dan kali konco-konco akrab sing ora diutang. Sing ora ono urusan kok. Itu akan gugur. Bukan dari rakaruan mesti yang ora ono 10 juta pegono kok. Masih jajal galeri. Nggih iya karo masak tak. Galer sing enggak enggak. Wah karep muni nggih lagi. Disine lho. Muni nggih boten. Iya. Aneh-aneh wae. Jadi niku formalitas. Saya niku bener nanti. Sampai wong mati terus akal. Itu setuju lho. Mun mayat iki saya nggih. Nggih, mesti bener ya. Wong tukang dino tukang mati ini nek mati yo ora iso apa-apa. Saya sangat bagi kehidupan bangsa dan negara. Itu bener kan itu pun. Mana kalau ada orang mati malah, mun gitu jelas saya nih. Orang terima butuh kesaksian mun jelas. Saya mun pakai mati ya, pakai ngomong. Tak lah. Nanti itu bener kan itu kata dalil-dalilan bener. Kata golek napa? Mana ngebrokno utang, nah pendapat kula enggak apa-apa itu dilakukan, tapi jangan mengira itu bisa terus yang mungkin banter ya mungkin barang itu. Yang enggak ada kaitannya Jadi ceritanya yang sendiri, ini kalau cerita hati sama cerita luka, jangan harus percaya hati. Suatu saat ada sahabat meninggal, mboriin wanggir wong alim seneng ngaji kok utangnya ya. Wong yo rodok tapi si akeh aset kula, ya utang kula ya ora nganti kasar, si akeh utangnya rugen ya. Utang kula iki wali sale 2 juta, rugi 200.000 akeh. Rugi 200.000. Karena 2 juta sange aset kula kan sak 0,sekian%. Tapi nek rugi utang 200.000. Dikumpul saham iki 20% kuwatir. Jadi ngaten-ngaten Nabi itu ini kita terhadap Rasulullah itu rawuh dan sahabat. Padahal dia itu orang alim. Tapi utangnya kata. Nabi tanya, hal ala sohi hukum dainin, apakah kandami diutang? Nanti kalau bahasakan sohi, memang dulu bahasanya Nabi itu kalau bilang sahabat apa? Sohi. Jadi kan Nabi ya lucu. Mestinya perasaan sahabat itu murid-murid bahasa Arabnya tilmis, no? Tapi Nabi itu tidak pernah bahasakan sahabat itu apa? Tilmis. Bahasakannya apa? Sohi. Sehingga orang-orang sahabat disebut sahabat. Adanya orang lama, sahabat itu kan setara, no? Sohi maknanya kon. Padahal semua sahabat tidak punya perasaan kanjani apa? Kanjani Nabi ya kan nggak level. Perasaannya mereka juga murid. Tapi Rasulullah itu kalau bahasakan mereka apa? Sohi. Mana istilah Quran juga gitu. Wama sohi hukum gimana? Jadi bahasa sohi itu bahasa resmi. Sebenarnya kalau perasaannya sahabat ya murid tidak apa? Ya misalnya tak rukin ngomong Gus Baru kancaku yang lama apa mereka? Kok pikirannya wong konco, wong ngalime podo kan, pikirannya konco kan tak level, tak kelas kan gitu. Bisa jadi kalau kan misalnya aku konco, nggak aku ya. Tapi itu adabnya Rasulullah, jadi saking tawaduknya beliau bilang muridnya dong, sorry, hal ala sohibikum din, apa koncomu ini diutang. Naam ya Rasulullah, dinaroni, orang dinar itu baru 8 nama. Ya kira-kira tak jam itu 4. Jam 500. Pokoknya tak dinar sekitar 4 nomor. Mulane nak maling diketok 1/4 dinar rubuh napa? Rubuh dinar ya sekitar berapa? 1. Nyolong itu nak sak grame 400.000, 1.000 saya lek. Mungkin ada Jawa be Arab kok. Nyolong nak duwe. Pokoke iso diuangkan kuwi lek. Ning desa nak ana wong nyolong degan telu. Iku jare tukang ngangon ngelak. Padahal degan telu regane yo. Pelongnya udah tidak nyolong duit langsung rumah lah Jadi nyolong ya lucu. Pokoknya gaya dia tapi saat dunia sepakat. Nyolong nggak duit itu rada panas. Santri akrab. Nyolong rokok itu gak Padahal rokok itu larang. Dia nak nyolong duit. Paham ya? Nyolong duit apa? Dasar sarung sandal itu rasa. Terus pakai perasaan uang itu rasa janjian itu. Sebentar.
Jamnya mereka iya lalu di alaihi dinaron. Itu rasul lucunya ngendikan ngeten iki rumono tenan. Enggak, aku enggak mau nyolati. Tapi Nabi dawuh sallu ala sahibikum. Sallu ala sahibikum. Ya ono kancan salati. Jadi terus apa bingung? Rasulullah ora gelem nyolati tapi ngongkon kita. Itu saya sering ditanya orang, ini sirine nopo? Ya sirine ya, Nabi itu menghormati korban juga. Ini eling-eling nak sampean kepen para pangeran. Para pangeran dimulai dari ngakui hukumnya pangeran. Misalnya kalau kita kadang utang mau tuku mobil, utang mau bangun rumah, utang mau kebutuhan yang tidak pokok. Tentu tidak adil kalau akhirnya kita raiso nyawa, sementara korbannya berjatuhan. Dong gitu kan bukan adil, nak utang gue mangan kan mungkin salah sing orang ibrokno. Tapi utang kita kan gak gue mangan, utang gue tuku sepeda motor sing merek, gue noto omah, gue mangan sing enak. Berarti sing utang sing estroh. Tentu Nabi dalam ini melo sing diutangi karena sebagai korban. Tapi itu kalau Nabi belum nyolati berarti Nabi mau mihak sing utang tapi mengabaikan sing diutangi atau yang mutangi. Jika Nabi separuh sahabatnya nyolati, tapi Nabi sendiri nggak mau. Nah itu terus ulama mengiaskan. Sebaiknya kalau ada koruptor, ada orang bunuh diri, itu saat sing apik dia ini rasa nyolati, tapi santri nekon nyolati. Mereka nak nyolati kabeh, untuk dianggap toleransi terhadap koruptor dan para orang yang bunuh diri. Tapi nak nyolati kabeh, yo keliru, piye wae wong Kalau ini ditanya ada kasus orang mati, kendar macam-macam, jangan nyolati itu orang. Isolati. Jangan nyolati, kak, kok ketua tuh kurang usah. Itu sekitar, dari kampung saya itu sekitar 17 kilo. Itu ceritanya itu polemik, separuh kiai itu isolati, separuh. Memang Rasulullah itu punya, yaitu tadi semuanya itu umatnya. Kalau terlalu menghormati sisi saatnya kurban pun diutangi. Seringnya juga utang lama. Ini utang apa? Lama. Sepeda motor ramah mendesak, sepeda motor. Bangun rumah ramah mendesak, bangun rumah. Ngomong cilik wae resepsi tidak dapat juta. Mungkin diutangi wae atau ngentekno duit 3 juta, diutangi dia ning resepsi. Tidak dapat. Itu kan dulu. Coba ya, misalnya wong larat yang bisa melarat nabung tak 3 juta. Diutang pernah Pak Lek Padi mau digo resepsi tak 10. Leung sing duwe dhuwit 3 juta wae ora tau nganggo, saking emane dhewe oleh golek angel. Bareng tinggo kok tinggo utang, nggo resep. Coba kayak gini kan enggak mungkin Rasulullah bilang, tentu si penghutang golek mengutang digo napa? Resepsi. Soalnya utangnya nggo loro, ngangge kelahiran yang masih normal berutang digo napa? Nah ini kalau suwon, akhirnya hukum jadi luru, itu masyhur. Makanya kemarin ada fatwa sebaiknya tokoh masyarakat tidak nyolati koruptor atau orang-orang yang maksiat. Maksudnya pun dan separuh hukum masih utuh. Kalau melihat dia Islam tetap harus disolati. Tapi ada kesalahan yang menjadi peringatan harus separuh tidak. Ada nabi ngendikan apa? Sallu ala sahibikum. Langkau sendiri harus ada aku tak mulai dari kamu nabi kamu. Ketika Nabi jangkah beberapa jangkah itu, terus ada sahabat bilang, ya Rasulullah hutangnya saya bayari. Hutangnya, Nabi kembali lagi mau mentok. Lagi-lagi ini bukti bahwa mayit masih bisa dikirimi. Jadi mayitnya jadi untuk resih dan resih pembayaran. Paham resih apa? Jadi kalau nak darani mayit raiso dikirimi ngamal teman-teman, itu berarti mengengkar cerita-cerita hadis soal yang demikian. Tapi kalau nak niatnya berlebihan, ya overdosis mau, kayak obat. Kayak itu cara pulau sedang apa yang jadi. Kira percaya dia mari pintu, tapi ngambak-ngambak dia. Ya tambah pintu. Ini dengan yang normal-normal saja, sing nawa. Boleh kira-kira diambak, karena ini polemik ini masalah aja itu besar sekali. Sama itu yakin fatwa pulau, orang alam dunia, alam apa? Ya, baru setelah kiamat namanya alam. Dan semua hadis tentang amal gak manfaat itu terjadi neng akhir. Paham ya? Nah, akhirat itu mulainya tak usah. Nah, soal sampean aplikasi ini dia, pokoknya penting sampean apapun pilihan Anda,
tanggung jawab mengersane Allah Subhanahu wa taala. Iki dawuh rasa dawuh wonten ing dikisap. Kenapa kok yakini ngono? Sementara kita yakin dawuh pengiran wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Nah, istilah yang ini lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Eling-eling wa ma baina dzalik. Mun kula terusaken. Wa idza tusla alaihim ayatuna wa idza tusla nalikane den wacana alaihim ngatasi kabeh mukminin di program mukmin wal kafirin boro-boro kabeh. Apa ayatuna boro-boro ayat kita menal Quran sing Quran. Bayinaten hale ayat sing jelas wa dikhatin di ayat sing jelas. Hal de jauh bayinat hal. Orang mau mengucap sebuah ladina kafaru lilladzina amanu. Wong kafir komentar wong iman ajil fariqo ini. Utai dine kelompok loro naknu yo kita wa antum lan sira kabeh kurun ape apane makoman apane derajate. Manjilan iki derajate wa maskana lan panggonane sifat lan fakta. Min koma makoman wa bigemi min akoma. Sebagian dira khairu makoman, sebagian khairu mukoman. Di khairu makoman dan khairu mukoman. Puasa dan dua api apane nasian apane galane di makna nasi dikecing aku maknane nasi itu pane atau pengikuti bahwa ada nasi mustamil kaum minggon jadi mustamakul kaum minggon kumpul kaum ya tak ada itu nama omongan sopong akeh tinggi sinasi maknane ya anu nanti sing aran sopong akeh naknu yo gitu panaku namung kok ana sopong kita kurun ya ate mingkum sangi sira kabeh kala dawuh sapa wa taala wa tam akhlak kafiran berjaga banget akhlak merusak sangkop kaum sebagai wong agama kornen saking generasi umatin iki umat minal umami sang boro-boro umat almadiyati kang muslimat rum kang uti umat almadiyah iku asane ape apane asa tanpa butan omahe malah di dunia ini masalah prabutan umat yo soal gaya itu ya tidak bisa menghadang azab wari yang nan pemandangannya ahsanu asa atau wari ya emang orang negatif pemandangan ini, lapat dia menaruh yati dengan ruya. Fakama ahlak nasi. Mongko kaya oleh merusak insun yang mengakai ini kufiin penonton kuri mengakai. Nubli itu merusak insun dan harulah yang mengkolong-kolong. Kul mangkana fiddola, kul mencapai sirah Muhammad, mangkana fiddola. Man disabani wong kana ana sopeman fiddola lati indun kesesatan. Sartu, tegauman wisyarat. Jawabu kamu tidak syarat itu jawab fal yang dus. Mongko becik ndawakno to ngakehno di mana kobari lan manane kobar. Ya mudah tegese ndawakno to ngakehno lalu maring man sapa Ar-Rahman Allah sing Rahman nabdan lan ndawakno tenan dunya ing dunya. Ya takrihu tegese nurunu sapa Allah ing man. Wong sing ngakhiri Allah itu dalam ing dunya ya sudah itu. Mulai dhisik sing mimpin dunya iki ya wong kafir. Lan iki peringatan kangge jenengan sedanten. Jenengan itu kadang janggal. Jare wong nak mukmin dijajeni Allah iso mimpin dunya. Nyatane dunya kok dipimpin wong-wong sing ora pati mo. Nah, sampeyan carane memahami sepi wis dawuhe pengiran wong sing sesat itu bakal dibasmi rahmat Allah tak jembar. Tapi nglulu, tapi napa? Nglulu. Fal yamdud lahur rahmanu napa? Tetep artine wong saleh mesti mimpin itu tak sampeyan dibayarno wong saleh mesti dadi presiden, wong saleh ya boten ngoten. Wong saleh iso mimpin awake dhewe, iso mimpin kebenaran. Nah, karena sampean carane mikir wong saleh wong iman mesti mimpin terus saiki sing poso Amerika kok gak mukmin, Belanda kok gak. Ini cara Allah mboten enten. Artinya cara Allah mboten enten ya tentu. Niki rumono tenan. Dawuhe sing aran sikap. Wong sing ora tau muka sapa, utawa ora iman mbek muka sapa dikuwatekno suul khotimah. Mergo ngeten saiki logikane gampang ya. Saiki misalnya koruptor bajingan itu dunyane miliaran. Itu mau di muka sapakno itu mau tumpukan batang babi batang asu. Di dunia kok korupsi atau kok dunia kok bajingan kok invasi negara lain misalnya. Iku padha karo. Saiki ana tumpukan batang babi tak gunung, ambek sego tak piring steril bebas penyakit. Umpama ke muka sapah milih ndi? Milih sego tak piring tapi tetap. Jadi nak kue rebutan dunia, mereka orang tahu muka. Mulanya ketika ada pengiran, umpama dunia itu tak anggap apik langsung. Ini ketika pengiran hadis suci. Wong kafir rata ikhlas ngombe banyu tak segukan. Dukung dunia cara ora penting ben dintek.
Jadi dunia ulah tadi nuain dawah jana hata udotin. Umpama dunia itu ono nilainya itu masyaribal kafiru minha jar'atan apa? Mobil tak teguhan, mobil tenang. Jadi podo, bono belakang sapi wakil kaya apa kok diurusan asu, kue yo mbak. Memang terjadi medikan ekstrim. Oh dunia itu kaya belakang. Adil ya jiwa, dunia itu apa? Sing seneng belakang mau Sayyidina di badan pulau ini jauh dari. Wah akhirnya Sayyidina masyhur ngendikan, "Maka tolak tu kita latan dulu tak pekat peng." Tapi alhamdulillah generasi kalau Sayyidina cerdas. Sayyidina gak menangis bahkan gereh. Dari orang ulama Sayyidina ora menangis bahkan gereh, bahkan den. Kita itu rebutan tapi bahkan gereh. Ya akhirnya orang asli, betul. Akhirnya buatan apa? Tapi nak teks aslinya ngoten, teks aslinya terjun ya jiwa, wala ya jiwa ilal hilal. Kuasi saya kira di sini, tapi pulau buatan darah ini ngoten, soalnya pulau darah ini wow. Tapi bukan sampai di sana juga kerja, apa? Anggap aja apa? Kerja itu bahasa, tapi halal, apa? Ya tapi paling tidak sampean tahu lah. Dia nurapati silau belaya gurron nakata kalubul lagi rakapal itu nopo. Dan gue gak silau ambil kekuasaan wong kafir ini. Mulai zaman Nabi dia tidak kuat. Nabi zaman Sugeng dia tidak menang. Kerajaannya masih Roma. Hanya Romawi Palestina. Ketika Umar baru Palestina yang dicengkram Romawi tidak. Umar juga gak sukses-sukses amat karena pesannya Nabi kan buka Konstantinopel. Nyatanya Konstantinopel era Umar bahkan Salahuddin Alayubi gak bisa buka Konstantin. Era ini dibuka Muhammad Al-Fatih. Ini pun apa pintu namun sekitar Rasulullah SAW nembe gak terus dibuka nomor Konstantin. Lah Muhammad Al-Fatih madzhab Hanafi, nanti sana di Turki madzhab Jadi itu artinya di zaman Nabi Sugeng ya kuat. Umar dia bertempur. Masih tetap mayoritas diangkat. Kalau Dewi Pengiran ngoten ya silkat dari akhirah itu nas'alu halilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Jadi dunia ora bakal situasi wong Islam teman-teman. Wong Islam tidak kaya napa. Lu nak berjuang wajib, tapi kowe nak berharap poso mboten iki. Nak berjuang wajib kan, tapi nak poso mboten. Mulai dari guru-guru pulau nanti wong Islam udah elek. Artinya elek kayak berhenti ini. Kiai nak di mobil mewah itu. Ada di Innova, Gosek, Trimbo, wong. Kiai kok enak-enakan sih. Padahal si nomor truk di mobil Alfa itu orang yang ngerasain. Jadi si pinter setan. Nah orang kiai ini untuk nikmat wong semangat ngerasain. Tapi wong kafir untuk nikmat. Orang yang ngerasain. Jadi pinter setan. Jadi kiai itu. Gue naik semangat tuh hatinya aku kena opor aja. Gue tahu ngerasain sih, no kok ngerasain. Jadi saya kira enakan berjuang numpak mobil api-apian. Padahal yang gue api itu tetap mobil. Ya ini Innova ada mobil mewah. Innova harganya nggak tahu ngatas juga. Cino-cino yang suka-suka itu dolanannya Ferrari ke telur miliar. Itu di antaranya, dia aneh tak gudang. Ya ini dibicang terus dia. Masya Allah, ada yang mulai kita ambil arah itu sendiri peradaban. Wah, berhenti usaha ya Allah. Kalau dibilang dari-dari. Boleh yang syukur. Dan soal dia itu misalnya salah cara mendapatkan bahwa kita dulu alam Allah. Kira banget banget. Yang jelas, ojo muni. Mana kalau nanti kata cerita ini dan sampai jadi kearifan. Ada seorang ngerasani tokoh nasional. Dia itu kiai tokoh nasional. Dirasani dia lah. Semua malah ini ngerasani itu. Sesuai kiai yang tidak ngerasani tak kuanti karena dia lebih ilmunya lebih tinggi satu kelas. Dia lebih sufi. Dengan nanti ngerasani pendeta nopo rapi Yahudi sesemangat ngerasani kiai itu. Bahkan dia sadar, kenapa kita yang Muslim nak ngerasani kode dia ini semangat. Bahkan ngerasani pendeta.
Itu ciri utama wong soleh keblinger memang ini kemudian teman hati-hati. Ini sebenarnya soleh dengan ada dua tangan melek pas ngaji baru buka. Tutup. Mereka anggap jagungan itu ujung-ujungnya. Ada wong alim-alim yang kelas-kelas tinggi, nah jagungan senang gue. Tetap gue aman di mana. Lalu mau itu yang ngomong kucu-kucu. Ya udah di guyon mari atas saat. Ilah kasut malah juga atas. Untuk SLN. Lah dari kiai kok guyon terus mari hati atas dewe nabi wong tukang guyon atine atas. Ya aku enak nak rasani gak terima atas mate. Jadi kita ini satu kan, mana-mana ini. Rasani iki no sing terkaya akeh mobil mewah itu rasani kiai. Pinter, wall ini. Dia kelompok mah. Kelompok apa? Nah. Topat. Itu apa? Untuk ganjaran, keliru. Dikerengki hati loro. Ada keliru kabeh. Kulman taraf dolalati falyam bidilahu rahmanu masjid. Falyam bid mongko ayamud dalahu rahmanu masjid di dunia. Hatta idara ausiyo nalikane ningali sopong akeh man perkara. Yo aduna kang den ancam sopongan. Wong-wong kafir ning dunya enak, tapi pada akhirnya sudah delok apa sing dadi ancaman mereka. Imal azab ana kalane siksa. Kalkot jika diri terbunuh warasi nanti kawan, wa imma saat kalan ana kalane kiamat. Al-Mustamilah akan mengku ala jahannam yang atas itu. Saya dulu mau kemudian sopong akeh. Jadi wong kafir nak ning dunya enak. Terus ngukur enak itu bukti benar. Ya dari wong kafir enak itu bukti benar. Bukti ini wong Islam jumlah. Itu sebenarnya semua pun rokok. Jadi roy itu emben. Sayangi roy itu emben. Pas saya lamu nama kau bakal ngerti sopong akeh kufar. Man ing wong dua kang teman ku sarun wele apane makanan pandonane. Sebenarnya semua pun rokok. Lagi di roh. Ternyata posisinya di ini ada wong Islam. Api wong Wong Islam itu ya dari dendam ya. Jadi tapi cuma mawon tengah kalau di zona ayat dendam. Jadi pengiran yo mengajari dendam, tapi dendam dengan apa? Wong Islam zaman Arab jadi pulau diguyu wong kafir. Di ruang itu terjadi disebut wa idza marru bihim ya tahobatin wa idza qalabu ila ahlihim qalabu wa idza ra'awhum qalu inna haula iladhum ladallun wa ma ursilu alaihim. Nah, sebenarnya yang akhirat wali anu ngenyek rugen ngenyek wong Islam sebenarnya ning neraka. Itu rugen tak dendame diboleh. Disebut kal yaumal ladzina amanu minal kufari yarhaqun alal aroliki yang jadi sebenarnya koyo wong sampe marah-marah dikek kursi raja permadani didakok ning teras swarga. Kon delok wong sing ngenyek ning neraka. Sampai rokokan guyu. Kon buat swarga bono rokokan ora apa. Jarene nang swarga ora ono. Tapi nak seneng rokok dari keberatan. Jadi kayak itu bayang, nih swarga ora ono rokok to. Dari keberatan ya, Gus, motor atau nyangkut. Nek Gus ini keberatan ning swarga ora ono. Misalnya ono kan ora apa-apa. Wong nyabu ya ono. Ning swarga wong-wong sing ra mau biara ning dunya sebenarnya nyabune ning Makomril lazatil lisari. Nunggu yang soleh gimana ngeflash santen. Nunggu dia anharum mimain wiri, anharum min labadi lam yatakoyar, anharum min komril lazatil lisari. Jadi pengiran ngiling-ngiling ngomong semua. Kalau wong soleh rawani dino, rawani selingkuh, itu pengiran ngiling-ngiling. Sebenarnya itu berdua beda. Bukan Indonesia oleh berpraktek diwales sampai kita cari kurang mana orang di sini dulu pengiran mesin soleh ora tau untuk begini ayo ora jadi pengiran macam gambaran sebaliknya jadi kita dari naruh di sini sendiri untuk pengiran besok soleh jarang untuk begini orang soleh ora tau selingkuh mana juga bisa tak hati-hati terus ora tau mau biara nanti sebenarnya ngefly, jadi sebenarnya di klub ngefly. Jawabannya dengan keluarga sudah gitu. Lalu bener konco pulau, enggak aku mau keluarga berkandungan bila yang suka.
Sing biasa itu terus ngeplay bareng ngopi bareng. Tangan-tangan juga bener itu. Nanti kalau nanti ditangglep itu yang keluarga beda sing jadi anak tak biar dan perkara ini ya repot. Keluarga kelas tinggi misalnya dia nomor kiai ini kan sungkan tuh. Nomor awor nomor. Tahu tawar mawon nak kangen sowan tapi aja tawar. Bener tak kenapa? Ngeplay kayak itu napa? Lha tuh dalil jelas jadi wong suatu jadi ngombe arah nggih ikutine kata. Yang ngerti wong tua itu selorotan aneh. Soal jannatu sijnul mukmin wa jannatu ad-dunya napa sijnul mukmin wa jannatu kemudian juga dendam fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi sebenarnya wong Islam sing guyu wong kafir. Saya sampean sabar ae jadi bahan Allah-Allah. Wong saleh anyar iki goblok sak belakang. Goblok napa? Jadul dari zaman dulu gitu ya. Dan semuanya foto Islam. Dan orang soleh mantau nonton. Isa izin masjid. Dari itu gue tak ngalor. Buat berona tiga ini apa? Astagfirullah. Seorang orang yang biasa masuk kan maksudnya apa? Maksudnya itu kan seorang orang biasa modern kan. Padahal orang modern yo kacau. Misalnya ngenteni tahun baru praktek meneng jalan jadi wong soleh enak turun nengok. Oh, tapi dari sing praktek jalan tahun bisa nak ditinggal. Mungkin bener sing. Sebetulnya sama logika itu kalau enggak sinkron enggak ketemu ya memang wilayah milik apa ya. Di sini dari terompat juga bangga kan. Mulai tahun baru tahun bisa kok. Dari rukun nak tuh apa. Dia ngenteni pas tepat 2 jam benar, jam 24 nolong. Sudah begini. Wah, aneh, cara kita kan. Mbak sama tahu melo ya. Wah, aneh. Napa? Tapi dari sing mereka roh kita ya. Aneh. Bodoh ya. Ngurus dari cerdas. Artinya kalau jenggal sama orang lain kan berarti sama-sama tidak sebenarnya gue olah yang gue saya malah di amanu minal kufari nawa ya alal aroiji yang belum harus dibuat baru makanu malah nak sebagian ayat menceritakan malah lucu mana jadi kena dikonyak orang kafir jadi di dunia itu boleh kita akrab sama orang kafir atau tidak harfiah asal apa itu nanti setelah di akhirat itu kamaran tidak isi dulu kayak nopo pada tidak isi dulu itu kan dulu kancam sing orang berguna nopo bukan jangan ngajak zina, bukan jangan ngajak kematian-matian, bukan jangan ngajak kafir. Itu terus in nahu kanali korin. Ya qulu inna kalaminal isoti. Ya kanca kafir lah nak mau wae. Kita konsisten ikut mazhab Imam Syafi'i saja. Pokoknya ada yang ekstrim-ekstrim itu napa kafir. Iku bisa kancaku. Ingkit salah turdi. Kemeh wae nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal apamah nubi majidin illa mau datanal ula pamanah nubi muad jadi konjone sing rokok di sini untung aku kancanan kuwe cek percaya kitab kuwe sing marah-marah ya aku ora percaya nopo jero aku saya kira di kitab di swarga kuwe ora percaya rokok ora percaya swarga ora percaya hari pembalasan saiki mlebu rokok puting kita latur mah wae nyelakakno aku walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Jadi sebenarnya neng akhirat itu banyak dia. Mulai belum kadang ibu di sini, nang kecemplung lagi, mau jendela nih barang malah. Jadi kalau gua malah resiko, mulai jendela gua susun waktu di tengah ya. Gua seorang tempat kerja awal kafir lah daripada resiko, laling teras dulu. Nama pas-pasan aja malah. Momen malah perkara. Ya tapi memang itu Al-Quran kamu harus percaya diberi hak dendam. Tapi itu sifatnya hak. Tidak kamu lakukan juga tidak apa. Tinggal itu orang suarga Allah. Kalau alal aro itu nopo. Ya resiko. Kalau aku amal pas-pasan nopo. Itu apa ya Rasulullah. Jalanan rokok wani. Nonton kan ngomong dijamin bagaimana. Awan kan nopo. Resiko. Jalanan resiko balik rara jalan. Berkorot tok nopo. Ini warga kan.
Di pengiran oleh ngenyek wong soleh entek ngambil, ngerti wong soleh wedi kudu diwayo. Ngakoni cara kala lewat wedi wong soleh kare. Wayo rawani zino kawan. Akhire kontane konco. Ana kabeh wong soleh seneng silaturahmi. Tapi selingkuh rawani demenan rawani wayo kawan korbane napa? Konco iki wong alor ngidul mata lalu ngantuk mulai turu. Ini sekolah ini silaturahmi ibadah maksudnya itu pelampiasannya para wong napa? Sekolah. Itu sih kok tak hiburan. Tapi apa nih? Wong dolan kan enak, demenan damai, keselan nih, melalui masalah, lalu kepengen ngelalekno utang napa? Oleh orang diutang ya. Wis ra iso nyaur, wis didosa, tertekan. Wong ora soleh kan tenang. Enak wong ora soleh enak, diutang ora tertekan, ora wedi. Wong soleh ra iso nyaur, nah anjing sepuro yang merosot tuh, nyaur ora duwe tenang. Maksudnya kan supaya double. Akhirnya ora dugem sithik merdane. Sakit wong soleh sakit. Nah, mulane walete nopo? Swarga. Walete nopo? Swarga. Kalau di kantor Madura itu wajar cerita. Pulau Nurian itu dibayangno kalau poligami itu punya istri tua sama istri muda. Tak kira itu kalau bosan sama yang tua ke yang muda, kalau yang muda bosan ke yang tua. Ternyata malah tidur di kantor yang tua. Dan kantor NU kadang di masjid. Lah kenapa? Sama marah. Jadi poligami itu akhirnya kantor NU gitu. Kan teras masjid. Jadi ya bayangno kan happy, bosan sing tua. Sebelum dua-duanya bosan di ini musir kan. Orang soleh loro. Nah, ada pengiran itu seling-eling larang yang soleh seling. Yo, akhirnya widadari dari ini orang semuli 10. Kabarnya ya? Keyakinannya ngomong itu satu sebenarnya. Berapa? Itu loro. Mustafa Rasulullah. Itu loro. Pokoknya wajib. Di cara pulau ya hati-hati. Ben wong pengiran gawe gampang. Tapi kok jarene sing paling ayu ya bojone itu ndak tenang. Musuhe sithik. Dari kanca kula, wah bojoku nak ayu malah repot. Aku ora roh. Bisa elek kok iki ayu malah ora roh ning. Mboten ya ada ekstrim itu dan kula bisa dari ya ayu ya jumlahe ya ono. Tapi sama rasa berlebihan dari samping putih kena sum-sume malah ora mentolo. Ya pokoknya anak hadis ngono itu enggak gara wonge sempurna. Ora mau gambar ngono kan lebih coba. Balunge sum-sume ketok konjogo saking berarti keng ngloni kaca. Ya maksudnya Nabi orang ngono, pokoknya dari ayu juga bojo. Iku sesuai dungo pakai mati, wajib hujan apa orang. Ngono ayu itu mesti itu implementasi contoh dungo istri yang lebih berapa bubaya menongan di sing ekstrim. Ya maksudnya Nabi orang ngono, maksudnya mosok sum-sume kena didelok. Paru-paruan ya. Mun terus nol. Jadi jemben wong kafir lagi roh man dua sarrum maka wa aku napa. Awanan iki sira wa aku lan lemah panik. Wa aku lan luwe lemah to luwe sikil-sikil terserah maknane. Man sar wa aku lan luwe lemah panik bintang pasutane awanan. Iki kira-kira pasutane to balane. Aku menawa ibu kufar amil mukminun atau wajib tunte galane wong kafir itu asaya pindro-pindro setan. Wajib tunte galane para kufar itu asaya pindro-pindro setan. Wajib mukminin itu galane pindro-pindro mukmin iku al-mala alaihim al-malaikah iku para malaikat. Wajib itulah nambahi sapa Allah aladina satu yang wong itu hidayah iman bisa ing petunjuk. Wong sing iman mesti hidayate tambah terus. Dina lan perkara yang dilurang turun apa ma'ali ngatasi mukminin itu wong iman dinal ayat yang jero ayat. Wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatus itu ora ngamal sing abadi as-sholihat lan saleh. Ya ti al-baqiyatus sholihat apa aku kira-kira ketaatan tetap foto ati sholihat iki wong sing lakoni doa. Amal-amal sing saleh iku abadi. Khairun wa api inda rabbika mungguhe pengiran sira apane sawab dan ganjarane. Wa khairan lan luwe api apane marot dan dadi nggon mulai.
Wa khairun nabi apik apane marot dan dadi gon mulai. Dadi ngamal soleh kaya kowe sedekah kowe zakat iku ngamal sing dadi gon apik nak nggo mulai sampean teng akhir. Iki ruwono iki. Niki ben sampean lomo, warai ijazahe lomo. Sampean nganggo istilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo niku nafas boros iki dari bojo kulo. Gus kok jenengan boros. Ya ora aku nak nyimpen duit akeh-akeh malah boros. Tapi lah sia-sia ora gunane. Nek sering tak sudah kono malah ngirit. Tapi nek tak tabung dong. Betul? Jadi kalau bahasa resminya Kanjeng Nabi ngeten iki ruwono. Suatu saat Sayyidah Aisyah itu punya daging. Nah, kanan yang disenangi Nabi itu daging, karena beliau orang Arab. Setelah Nabi tanya, ya Aisyah, apa dagingnya mati? Dagingnya no? Itu jawabannya Aisyah, dagingnya habis ya Rasulullah. Wah, karena sudah saya kasihkan tentang terjadi Nabi, kamu salah Aisyah. Yang kamu kasihkan itu yang mati. Yang kamu kasihkan itu yang Nabi jawab, wahal laka min malika illa ma'akalta fa'abnaita, walabista fa'ablaita, watasokkata fa'ablaita. Kalau ini wakal hadis. Dunyamu mau tahu, sing mbok pangan, si dadine tae. Pambi sing mbok enggo, ya mesti dadi rusak. Sing mbok sedekah mau dadi apa? Mulai wonten ulama ini saking kepingine nafsu. Upati diadus ikon, adus. Ya nak ulama ono hamam permandian umum. Coba sendiri sarungan supaya nang dhewe bawa tas nopo. Ini pas adus ini ono fakir miskin di mana? Nah, wong Arab klambine telu, klambine nopo? Wong Arab nak pakaian jero tengah. Ya wong Arab ilang celana-anan sarungan, bariku sik nopo. Walhasil kalau mek murite, semruhen iku kayak wong marah sih. Dari muridnya berang aja. Bang kok nak beratus tak kenging mungkin kan beratus. Ngomongin ngono kok jero jeding, ngomongnya kok jero nopo? Kamar mandi. Terus ketika mbok jenengan mangke mawon tak sawise keluar saking no kamar mandi ning desa kok. Wis kok kakek ana sing kok tak terangno. Barang bagi gak ana metu. Ditakoki lho muridnya, "Mbah, kenapa jenengan enggak nunggu keluar berbaju rapi baru nopo?" Wailak ya, cara wong kene jancuk utaken wailak cara lalu tekan cangkemem. Sing ora rubayati sapa? Iso aku baratus ora kepengin juga. Sanggen soleh iso aku baratus ora kepengin. Mau mas kepengin, mau kata apa? Wong soleh dhisik, maka dianggap mempercepat tabungan dadi sing mbok kene wong sing apoita. Tapi syaratnya kowe kudu egois. Syaratnya ikhlas kudu egois. Mulane ikhlas itu penting, tapi sakjane kudu ikhlas itu gampang, kudu egois. Tak warai carane ikhlas. Kudu itu. Kados kula ngaten iki. Saya keluar dari rumah itu jam 5 pagi. Kalau ngaji ke Jogja itu keluar dari rumah jam 4. Masuk Jogja itu jam 3. Itu berapa jam saya perjalanan? Saya harus egois. Nah aku mikir ngamal yang rutin, ngulang sofa rugi ya. Gusti kula ngamal gitu kepentingan kula piyam man amila sholihan salihah. Sebetulnya egois tapi egois yang syariah. Jadi misalnya kayak ngekei wong marat 10.000. Kowe nak nganggep ngekei wong marat kuwi iso tunda-tunda. Mergo kowe nganggep wong marat untuk duit. Tapi kan kowe nganggep ini uang saya sendiri yang akan saya panen di akhirat. Berarti uang itu tidak ada hubungannya dengan si marat tadi, tapi dengan saya. Kowe yo ora udah-udah, yo gampang ikhlas karena kowe yo kepentingan diri sendiri. Orang itu kan mudah ikhlas kalau untuk kepentingan diri. Itu hebatnya Quran. Jadi meskipun nyuruh ikhlas, tapi orang disuruh pakai logikanya sendiri. Itu disebut man amila sholihan falinafsi. Kowe ngamal saleh ora kanggo wong liya, tapi kanggo awakmu dhewe. Sehingga kita akan mudah. Nah, kadang-kadang dilatih ke sedekah mbek wong sing ora seneng. Dan dilatih kowe suwe-suwe napa? Kadang-kadang gue dilatih. Nah, kados kula ngaten niku kangelan kaya apa boten ate nyesal karena saya demi diri saya sendiri. Jadi kita warai carane ikhlas. Jadi misalnya ngekek bojo tiga ibu jom, sudah apa yang bujum kayak gitu saya ketahui di belajar dino. Kue sebagai wong lanang itu gugur kewajiban, harus ngamal saya. Jadi gua awam dewi bebas lo hisap sebagai wong lanang hari jalur kawamunah. Tapi nak kue demi bujum mesti gampang kecewa. Kalau belajar sih merenggut, ini awal tiga itu rumah.
Tapi nak kowe egois, gugur kewajiban dhewe teles. Jadi kados kula mulang kang elang yang ngoten iki. Gus, bajane napa jenengan kok istiqomah mulang, kemudi-mudi istiqomah mulang. Misalnya kalau boten mriki nggih mulang teng dalem. Nggih pas karena man amila sholihan falinas wa man asaa fali. Jadi sebenarnya ikhlas itu bisa dilatih, bil ilmi. Jadi misalnya sama sudah kalau masjid 150 juta. Kok akeh? Akeh apaan nih? Mau akhirat selawat tabungan lagi nopo? Kemudian aku cerita kalau misalnya 10.000, mau suarga aku gendeng tok, tok. Nanti suarga aku mau kenteng di, kan saya ketahuan untuk gendeng tok. Kalau tak guys, jadi logika nanti, kenapa? Aku sebenarnya ditulis pengiran, saya ketahui gendeng kita, suarga aku, kenapa? Tidak bisa. Jadi Nabi itu kalau bahasakan luar biasa disebut al-baqiyatus. Kamu salah Aisyah, yang kamu kasihkan itu yang mang. Ya tentu kita tetap rasional ya, artinya harus sampai terus dia ngomong nanti gue duit warat gendenan tiga itu ini tidak rasional. Ya tidak rasional, artinya kan Nabi sendiri melarang. Pokoknya maksimal sedekah itu sepertiga, ini saya peringatkan. Maksimal gitu, sepertiga dari aset. Jadi misalnya rutin di sini miliar, ini masih orang arah. Itu maksimal kira 250. Liane itu gue keluar, itu idealnya karena Nabi dulu fatwanya ketika ada sahabat belomo diberikan semua dari Rasulullah jangan separuh ya Rasulullah nopo pertiga saja nopo. Memang ini di bab wasiat, tapi rata-rata ulama mengucapkan sebaiknya idealnya ini tetap juga. Kalau ini sama sudah tahu sama si 0, sekian sama ada sampai enggak 0,1% betul nggak? Orang 0, pilih kan, gawe Indonesia itu barter. Kalau kayak buang atau uang resepsi buang saya ketahui. Untuk berkat nilainya 32.000, berarti buang kan mau kalau saya mau ngalus mau aja. Mana kalau orang buang tidak akan geremeng, itu mau ngalus ya, sudah oh mau ngalus sih. Jadi iya, bar buang kan untuk berkat. Misalnya saya ketahui berkatnya senilai 35 kan susuk. Walulah, padahal mau pun ngombe teh mangan barbar. Yo pokoknya acara ngoten niku yo rada marung alus ngoten mawon. Lah silaturahmi bodoh, misalnya kula dolan ning Pasuruan, saya dolan ning Bandung. Kale kate Rembang opo keren kok ono kate opo kan ibar teralus. Iku rong papi detung sudah gerung selisih iku cek. Sudah kau tenang yang yatim itu, kan gantung balasan. Nanti pertama Nabi nak muji, ana wa kafir yatim gak ada ini fil jannah. Aku biasa ngerbat yatim gak ada ini. Kena ngamal deh, sing setara kan serenganin untuk ini. Padahal wala tabnun tab. Ya tapi sudah kok ini fatwa ini ya sudah kok. Mau gue iling-ilingan ilmu, gue iling-ilingan apa? Wata sodakta faat berkoita. Jika kau ketika sodako gak tahu perasa itu hilang, ya yang abadi ya. Ya itu. Makanya kalau nak ngelatih santri-santri pulau sing ngamal nang pulau, kowe gegeman ngerasa ngamal be aku. Aku lah kadang ngecewa. Kowe ngerasa ngamal lebih awakmu. Ya nanti ya kok panen. Kita ngiling-ngiling. Jadi sodako itu untuk diri sendiri. Man amila sholihan. Itu ada seorang peneliti Quran itu kagum sekali. Betapa Quran itu menyuruh ikhlas, tapi masih batas rasional. Yaitu orang disuruh ikhlas, tapi disuruh demi dirinya. Kan tentu lebih ikhlas kita, karena kita ngekei fakir miskin, misalnya ngekei cayatin, 200.000. Nah, kalau ngerasa ngekei untung lo cayatin, kan waktu 200.000 tak ada ngecat. Tapi nak boleh itu, nabung. Anggap aja itu sekretaris bank. Sangat terat banget. Ya kan biasa, kamu kan normal saja, nganggap uang itu masih, ya toh? Tapi meyakini masih itu binas di Quran disebut al-baqiyatus sholihah. Dalam bahasanya Nabi, maaf koita. Ketika kamu sedekahkan, berarti kamu abadi. Paham ibu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau bahasakan itu simpel, wata sedekah, maaf koita. Dalam bahasa Quran disebut wal-baqiyatus sholihah. Paham ibu? Ya tapi ini wow sing rasional, ya maksimal 3%. Kalau pikir-pikir begitu kemudian kira-kira. Nah,
Pulau medit buatan watak, khusus buat bojo ya ape, nak kemudian dunia ini sing itu, malah kira sedekah nyolong ini kan, mau nggak melok juga kok orang, dunia sing itu, ada sing itu terus dia sedekah, nah lalu sedekah santri sing melok mertuane, cuma ramu besar dengan aku cuma petok ambune kok saya nyolong lama. Kalau paling seneng nggak di santri lanang, gak melok mertua terus mereka itu. Yang paling ganteng haramnya haram juga, tidak nyolong. Untuk melok ini orang tuh. Nah ini misalnya sing lanang bukan juga kau kiai ini, tahu kiai ini. Sing lanang numpang sing wedo, jogo toko. Ya itu tolongan. Untuk orang dikonfirmasi sing wedo boleh pas boleh. Semuanya, jadi kiai barang istighfar itu sing akan, sing sudah kono biom boleh bukan. Nah kalau nu selawat kiai anak kiai roh. Nanti kalau dia dengan bapak, kalau santri ini melok uang, melok mertuanya, nggak ngatur di bapak. Nak orang mendesak sudah kok gak usah tinggal, gue di nengke damai berbucu. Karena diceritani kalau malah telepon kiai, cerita. Kalau ada pengalaman keluar, ya kiai, ya anak kiai, jadi pengalaman lola santri, pengalaman. Paling enak di cerita kalau uang lanang, jenis mereka itu lepas. Masih rodok-rodok bokiye tapi kan wis wae dhewe gak colongan. Paling banter ning PT Subhat to nggih. Subhat iki kena diistighfari nak colongan amun berat to. Teman ora tersinggung manene yo. Lah misalnya kita jadi matu di patrai toko, maksudnya mertua mak ben juga mbek bojo. Lah di pondok, di kiai di pondok kan loyal to. Kalau di sawah enggak tetep duit ini itu to. Tapi sadar nak pamit rawo. Solusinya loh, akhirnya hukumnya nyolong nih. Ya hukumnya nyolong biar orang Jawa hukumnya nyolong diukur. Orang Jawa itu ada orang apa? Sebutannya orang nyolong tapi orang nyolong diukur. Orang Jawa itu pintar jadi nyolong nak legal jadi nama. Orang nyolong diukur. Padahal tak ada nyolong diukur dengan orang itu jadi nyolong. Wong Jawa itu menghindari bahasa nyolong. Jadi kalau wong lanang jupuk kayak sing wedok sing gak nyolong napa. Ya mbok cara hukum ya nyolong ini. Rasa sira-sira nah boleh tobat ngono. Mate kuwasa ora ana apa-apane marut dan apane gon kali ini. Mate se perkara itu kan sing gon kali apa ya semarang wayu jauh lan sing kali apa. Mate kena ngamal saleh iku ngamal sing ndadekno tempat sing layak untuk kembali. Jadi kemarin kita sodako nak ngamal soleh itu ndadekno sarana kowe coba nak balik ning Allah Subhanahu wa taala wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum amal. Istilah amal kafir berbeda nih biro ngamal yang kafir. Wal khairiyatu tai istilah apik guna ing dalam kene di muka baladi qoliin ing dalam perbandingan omongane wong kafir alil fariqo ini khairum maqaman. Utai yang dine kelompok loro sing luwih apik posisi.